Ya, ada kok ngomong. Halo teman-teman, tunggu dulu. Kita unboxing mobil remote punya Robin. Ini teman-teman, kita beli dari Batam. Ini cukup 1 minggu kayaknya, kurang lebih 1 minggu. Sini Robin. Sini duduk. Nah, mobil remote bisa dimainin? bisa. Yang saya buka ya. Nah, saya buka. Nah, ambil plastiknya Robin. Nah. Yang itu juga, ini aja satu. Nah. Ya, this is remote mobil. Tunggu dulu ya, tunggu dulu. Lemnya ada Bapak. Lemnya ada Bapak. Ya, tunggu sabar. Lemnya ada Bapak. Lemnya ada. Lemnya. Ambil lubang situ. Lemnya Bapak ada. Ya, tunggu dulu Bapak lihat ada yang rusak apa enggak gitu. Oh. Nah, untuk sementara Mana lemnya nggak dapat ada 2 Bapak? baterai ya. Mana lemnya Oh, Bapak? ternyata kita bisa kasih baterai yang lebih besar nanti kalau mau. Mana? Tunggu, jangan digituin. Nanti rusak dia. Diamin dulu sini. Diamin Bapak yang. Oh, ternyata ada obengnya. Kita cas satu baterainya ya. Di jeruk nu gini. Atau cara aku. Jangan gitu itu, rusak dia. Itu cara aku mah. Yang mana, Ben? Sini kau masak terakhir. Nggak bisa ada bukanya Bapak. Ada bukanya nih. Ya, tuh coba colok nih cas itu. Nah, cas nih. Cas di pengecasan ini gede di tengah tuh. Tunggu dulu, sabar. Mau jalan ya. Mundur. Kan mana lemnya nggak ada. Sabar Robin. Ya, dengan biarin dulu gitu. Ini si baterai dulu. Ini si baterai. Abang suka mobil remote. Bapak, abang suka mobil remote? Iya, no kamu nakal kan. Enggak, jangan. Jangan lah kalau benar. Kita coba mau nggak dia berjalan. Batunya. Sing bakal usahain ya. Tunggu dulu, sabar. Sabar dulu, lihat dulu. Lihat dulu. Sabar. Ini nabrak dia. Oh, Jangan.
tabrak ya ini. Oh, pelan-pelan ya. Ini beloknya ini pakai tangan ini megang kamu. Nanti ini buat belok. Pelan-pelan. Mundur. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Jangan ini udah belok. Udah jalan dia. Mundur. Udah. Ya. Nah, bro dia. Nah. Kecil tempatnya sini. Biarin aja. Gas ya. Oh, ini. Yes, sudah. Ya udah, Pak. Jangan nepuk ya. Jangan lama di gini. Kurang jalan baru jadi. Oh, obrak dia pecah ntar mobil remotnya kalau nabrak. Mama ditabrak ini.